This is Team Salad, powered by Unlimited Normie Mobile Remix. Discount. Normie Sound Remix. Okay, mga kasangkayan, nagpipinamati kamo kan DJ Normie. Ako ang tao nga mabinuligon, o sa liwat ako nga makisasangkayon. Basta maupay lang pandaraha akon, sakay ko bisan lang ang bleso pobrehano. Bisan diin akon hirapa pa siya dahon, mga sakay ko bisan lang pobrehano. Importante iton hiraha akon, sanglit bisan diin hira akon kakadtuon. Kung hira manginahanglan ha ako, mabuligla ako basta may higayon. Kaya ang tao ara alayon la ito, kay di permian kabutangan panahon. Angay niyo inihuna-unaon, nga di maupay ang tao nga awanon. Kaya ang tao nga makisasangkayon, nga mabinuligon pero di pagbibilngon. Ako ang tao nga makisasangkayon, ako ang tao nga makibubuligon, ako ang tao nga makiaangayon. Mag-upay nga sitwasyon ako ni papadayon. Ako ang tao nga makisasangkayon, ako ang tao nga makibubuligon, ako ang tao nga makiaangayon. Mangupay nga sitwasyon ang ipapadayon. Kung hira manginahanglan ako, mabuligla ako basta may higayon. Kaya tao ara alayon la ito, kay di permian kabutanghan panahon. Angay niyo inihuna-unaon, nga di maupay ang tao nga awanon. Kaya tao nga makisasangkayon, nga mabinuligon pero di pagbibilngon. Kaya tao nga makisasangkayon, nga mabinuligon pero di pagbibilngon.
Mobile.